nie odpuszcza. Jest to bardzo przyjemne zjawisko gry na takiej nawierzchni. Praktycznie chyba się nigdzie nie spotyka gry na takim obiekcie. Przyjeżdżają do nas, na każdym turnieju znajdują się goście z Niemiec. Nigdy jeszcze nam nie odmówili. My vice versa jedziemy z kolei do nich na turnieje. Upodobali sobie to miejsce, przyjeżdżają czasami też w formie takich sparingów. Także my się też z tego cieszymy, że taka integracja międzynarodowa, autentyczna przebiega. Emocje muszą być w piłce nożnej. Piłka nożna bez emocji nie ma sportu. No cieszymy się, że po raz kolejny mogliśmy tutaj przyjechać. Naprawdę mecze są bardzo wyrównane. Zaangażowanie widać, ale przede wszystkim umiejętności piłkarskie.